ไงตัดอ่ะกราวกราวมือริสัยเนี่ยมือริสัยนะเจ้านะมือริสัยหายมันกำลังจัดเถื่อการเงี่ยหัวซีไงได้ไงตัดเนี่ยเถื่อการสมัยอ่ะปันท้ายยื่นถือดีกิดพลาดดูกลุ่มนึงกาเกิดวิจิมีนังเอาวิจิมีนให้กลมเฉลยฉลาฉลอมสลาวไงไงรอตะครูตีครูมือครูเฮานังไปเจ้าเว้ยเจ้ายายกับครูได้เนี่ยแต่เดี๋ยวเจ้าไอ้ฉลอมสลาวมือตะครูตีโยวิสนาตะพยาหมดครูตีไปยายส่งมองยายติดยายจังมองอ่ะยายส่งยายติดให้ไม่บันทายยายนี่ครูตียังไม่บันตกหามแกมาเอามือมาตีจังแมนครูตียายครูมือเรศัยท่าตีกับท่าบ้านเรศัยมือกับท่าบ้านมือเรศัยกับท่าบ้านผู้มือเรศัยปรับแต่ชนะมาผู้ยายอับเจตียายเจมือเรศัยแถบชนะมายายมือเรศัยตรายแต่มองจังอ่ะนะให้มูลให้ได้ยายยายถ้ายายครูไม่ห้ามเอาแกมือครูตีจังแมนห้ามไม่มือจ้ะกาตูตีกาเมื่อดวงจิตตาเรศัยกาเมื่อจึงเล็กตกมุ่นวิจิรุงหล่อนะวิจิรุงหล่อปันแต้มแมนบานไอ้ท่าชาวแต่เมื่อครูตูตีนี่ตีวิสนาชาวแต่งอัมบาลมันนั่นเลยหมดครูตีเย่โอ้ครูตีถ้าโกงปีใบขี้เนื้อรวยดาวโกงปีเถิดตะเลงขี้เนื้อมองอันนั้นอัดเตนะโอ้ครูตีถ้าได้ปนชาวชนะนั่งอ่ะโหเสียดเมียนเลยเล็กบักกำลังจัดอลินโอ้เมียนครูตีอย่างไรให้เจ้าไอ้ที่ชื่อครูตีอัดชื่อเลยครูนายเต๋ฮะไงนั่งเมานี่ชาวติบาสเตจางติฮะชบเตจางชบบ้านชบเตยายควอลนะยายยายยลจางควอลปิดวงจิตตาเรศัยจางปรองประหยัดจ้าจางตกจึงเลยเรศัยเปียทะเรศัยดวงจิตตาเรศัยนะดวงจิตตาเรศัยหนึ่งขนมชั้นนำกำนัดบ่ยืงกัดชั้นนำไอเรศัยยืงแบบนั่งกำนัดจัวชั้นนำเซ็งเซ็งขี้เนี่ยผัวยายครูมือเรศัยยายมือลอยจางตาป้าแต่เรื่องครูตุ๊กตีก็เกย์มือเตอได้ครูคลาเกย์มือเตอได้ปัจจัยเหม็นบ้านในท่ากรุบยางยังเตอจูครูตังมาร้อยเพียร้อยเย่ครูพระบริจาครูทั้งลูกเย่ลูกเย่มือเตอเรียใส่ปลายปนยำใบบุญชนำนั่งออกกรุบยางแม่เรียใส่ด่าเรียใส่ช่องอัดเมียนายุงนะเตอต้องพร้อมผู้เรียใส่ยังไปด่ายังอัดบานดังยังขาดบองยังหัวเสียลงมาเรียเรียลดนั่งไงปัจจัยยำชอบแต่มือขูดเส้นขูดเส้นทานยำนั่งปลายปนยำรอยเสียดเมียนให้แล้วยำเด็กบ่าจะต้องแดงปนปัจจัยนี่คือยำออกกรุบยางมันแม่ในเจ้าโรซีมีนมีนแม่เลือมอดกรวยคือคลุนยืงให้มูลให้ไอ้จ่าลงมาเลียเลียลดนักได้ซายยืงเพื่อไอ้มูยืงอัดกันมุกกันกล้าวยืงอัดตอนรังมอมหึงลอยกะนะโดยยืงบ่เพื่อเตี้ยคือยืงถูกกะบกกระดได้หึงโยลอยแต่ฉันไหนบากหลายหัวซีนั่นคือยืงถูกกะมือตีตั้งยืงถูกกะลอยสกัวสำหรับตุบประจำค่ายตุบชั่วก็หลายเกหัวซีแบบค่ายค่ายดอนเลือนนั่นนะเจ้ายี่เรื่องคือมีนให้พอลครบยางปันใต้เจ้าอดบานเลิกหัดพอลงมาวิจารณ์นะเจ้าใบเด็กจะเชื่อครูตี้ครูตี้จับไรปุ่นก็รอเสียดเมียนก่อนตั้งมาอยู่สามเชียงตั้งไรปุ่นเมียนไอ้มันเติมเมียนเถื่อเติมเมียนเถื่อเติมเมียนไงกลางไงมุกมูลหนึ่งรอสิกัดให้เรียใส่กอดด่าปปุ่นชั้นนำเฉลยสามผมใบชั้นนำหนึ่งเรียใส่กอดด่าปีชั้นนำชอบคะแนนได้ยี่แผลจังปีปอนอภัยปีปอนอภัยเมื่อเหลือปีปอนอภัยปีไรก็ชั้นนำผมแม่มาแม่ฉันนำเติมเหมือนเชลล์มันช่องเชลล์นั่งมาแม่ช่องคณิตเตียดให้สู้แต่ไอ้ปนโรซี่อัดเมียนยายอัดยายจะตัวสกอตแต่ฉันนำปีนั่งวิช่องมันแต่แม่บ้านในทาโรซี่เหมือนเมียนเต้มาไปยื่นอัดดังอัดดังแต่จึงเลยยื่นวิช่องนะแต่ยื่นตบสกัดบ้านตาจ๋าโดยยื่นเพื่อหลบองกาเปียเตียจังยื่นตบสกัดจึงเลยยื่นเดี๋ยวใส่ยื่นตาควายไอ้เนี่ยไปปนช่องฉันนำคณิตกันเอาเหมือนคณิตดอกจักกองขนองอ่ะควายไอ้เนี่ยไปปนช่องฉันนำเนี่ยกิมเมียนจังว่าคลาคิสไทยอ่ะยื่นยื่นเถิดกิดกลายนั่งนะถ้าเกิดไกลนั่งแม้นครูก็จะเรียนครูตุ้ยตีมีนจ่าคลาสก่อนแบบแผลเย่ก่อนครูก็ตีแล้วโหตีเหมือนเตยคลาสตีนเจ้คลาสตีนเจ้าตีดับข้องต้องดับนั่งไงครูตุ้ยตีก่อนไม่ทัดตุ้ยตีเหรอตุ้ยตีจ้านั่งแม้นมือตู้หรือตู้ให้นะมือตู้ตู้มันจะบ้าจ้าวไอ้เจ้าครูตุ้ยตีกรอนเด็กกาตุ้ยตีตามไว้เด็กเกย์เจ้บุญราบกเกไอ้เจ้าเองตึกคังเก้ก็มันเติร์ดได้ยืงเนี่ยตรอเก้เอ้ยบางติ๊กติ๊กตาเจ้าเอ้ยแกมาโตปะปันนามูปะเจนจังอังเมื่อไปเติร์ดซะนะก่อนยายหักหักมอดปะนางมือแกมาโตจ้าวไอ้อัดการได้ยอดใจง่ายเยอะแยะอันกูเรียนแล้วอะจุดสาจุดหามวยเย่ฉน้ำนี่
chút hà mùi chăm chút chăm nó rìa xây lọ rìa chìm chút chào hình chăng rìa xây chăm nâng lọ vẫn tại được sao có lọ mà dương khát bong tròn tôi bên chân chào việc bạc cầm lắng chất đó chào ọc tập chất bạc cầm lắng chất to su chỉ vật mùi nâng mau đi ọc tại đại đi xa lòng với nhá tôi bên dương hiện bạc cầm lắng chất tam bật rìa xây lọ khăn nè chăm chút miên chào dây khá quạt chụp dây tăng phụ phí chăm bây chăm bốn chăm nâng quạt lòng khăn mềm quạt tục chương lên mà nói trong mà nói khát bong mà nói on dry còn nói miền cù tại vì chân không chăm nên quạt ở dụ sao cũng muốn quạt miền tây miền lôi miền lam quạt sao cục vàng tai nẹt đại ọt đầm sam bảy chăm muốn ọt cục vàng pi pon ọt hay chăm chút ọt cục vàng bọt đừng vậy nhầm quê mới thân vậy dù bị cực lực về ôi ạ đây ạ lùa bớ xa dây mùi mà cháu ạ đây ạ cháu nát đôi dây là lâm lăng man mặt cao chẳng tên ạ ơi ạ cà phê gì vật dây miền này tới cháu ạ cà phê chung nhanh mà cháu ạ lần xoay lột dây cho nam ở Mỹ cho nam ở Mỹ xam bay khai đi là ô bà sao ạ ឆ្នាំមីសាម3បើចៅស្រីល្អជាងចៅប្រុសណារាសីចៅស្រីយីគុណជាងលេខម៉ែឆ្នាំហ្នឹងល្អបាន 50% កំឡុងភ្លើងខ្លាំងអឺចំណែកចៅប្រុសឆ្នាំមីសាម3ហ្នឹងរាសីគាត់រៀងស្រុតដាក់ណាចារៀងជួបឧបសគ្គការងារលុយកាក់ហ្នឹងមុខរបរអីហ្នឹងគឺរឿងស្មុគស្មាញច្រើនក្តៅក្រហាយច្រើនណាចាណាចាអញ្ចឹងចាទាំងអស់គ្នាណារាសីមនុស្សយើងវាក់ដូចគ្នាទេឆ្នាំមីមានជួណាខ្លះដាក់ខ្លាំងមែនតើចាមីជួ21ក៏ដាក់ខ្លាំងដែរណាចាដាក់ខ្លាំងមែនតើណាវាមានជួចាណាប់ជួជួខ្លះដាក់ជួខ្លះឡើងមកមីជួ46ក៏ដាក់ដែរចៅស្រីក៏សួយគេនេះអាជាស្រីចៅណានិយាយមិនថ្ងៃនេះមានអារម្មណ៍ថាមានបញ្ហាភ្នែកចាក៏ហាយភ្នែកណាក៏ហាយភ្នែកត្រូវចិត្តផ្សែងផ្សែងអារបៀបគេមុនមានបញ្ហានៅចិត្តផ្ទះហ្នឹងទុះផ្សែងស្អីគេទីពុលផ្សែងពុលហ្នឹងនិយាយឈឺភ្នែកតាំងថ្ងៃហ្នឹងមកមែនត្រូវលោកយាយកាល2020ចុះឆ្នេះយាយយាយចៅយាយសួរអីយាយអានហាត់យូរឡងចុះឆ្នេះយាយមកចៅចៅណប់ចៃមុននឹងបញ្ជូនអសរចេញចៃអានសិនចៅណាអឺជួនកាលតែអញសរសេរខុសយាយអានហើយយាយអត់យល់ណាចៅអធិស្ឋៃលើលោកយាយវក43ចង់ដូរទីតាំងលោកដូរបានអត់ឆ្នាំវកឆ្នាំនឹងឆុងឆ្នាំតែបើសួរថាដូរទីតាំងរកដូររស់ស៊ីដូរចាស់ចាស់បើថាកន្លែងចាស់លោកមិនដាច់យើងដូរទៅកន្លែងថ្មីយើងមើលទីតាំងទៀតរឿងរស់ស៊ីយើងផ្លាស់ដូរណាផ្លាស់ដូរមុខរបរយើងផ្លាស់ដូរទីតាំងយើងគិតលឿនធ្វើលឿនយកជ័យលឿនចៅតែមិនមែនបានន័យថាគិតលឿនធ្វើលឿនយកជ័យលឿនហ្នឹងគ្រប់តែគ្នាណាអឺកន្លែងខ្លះគិតលឿនធ្វើលឿនលាយយើងមើលសិនណាចាណាចាចេះគិតលោកយាយលើស្អាតម្ល៉េះលោកយាយចាអរគុណចៅអរគុណចាយាយស្អាតដោយសារយាយប្រើផលិតផលល្អបាយអូចុះសើចសើចយ៉ាងហ្នឹងព្រះជាម្ចាស់សើចខ្លាំងជាងយាយទៀតណាយាយសើចលឺតែមុខឡាយណាអឹងនេះគេសើចចាស់គេទេចៅចឹងណាចៅសើចតែចៅឯងពឹតសើចចូលក្នុងឡាយយាយសើចយាយឆ្នាំរកាសាមគុតដូចយាយជំរាបជូនចាស់អញ្ចឹងឆ្នាំរកាសាមគុតជាដួងចិត្តារិស័យដែលមានបញ្ហាស្មុគស្មាញខ្លាំងបំផុតណាបើយើងប្រៀបធៀបពីអារម្មណ៍ផ្លូវចិត្តវិញដូចងឹត8ទិសអញ្ចឹងគឺគិតអត់យល់ទេអ្នកឆ្នាំរកាសាមគុតហ្នឹងចាអ្នកឆ្នាំរកាសាមគុតហ្នឹងគឺដាក់ខ្លាំងស្មុគស្មាញបើអ្នកមានប្តីផងឆ្លោះតោះតែងនេះច្រើនណាមានបញ្ហាឆ្លោះតោះតែងនេះច្រើនអ្វីអ្វីផ្លាស់ប្ដូរស្មានមិនត្រូវណាចាល្អសុខសុខបែរជាមិនល្អមានបញ្ហាច្រើនអ្នកចិត្តខាងយាយសបាយណាចាគាត់សើចឡើងផ្អើលសើចផ្អើលសបាយយើងនិយាយទៀតមកសាញ់លោកយាយមកសាញ់ឆ្នាំមកសាញ់បើយើងនិយាយពីឆ្នាំឆុងវិឆុងចក្រវាលហើយចាពាក្យតែចក្រវាលគឺផែនដីយើងនឹងឯងចាចក្រវាលមេឃដីផែនដីវល់ជុំណាអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រគេឃើញណាអឺភពទាំង5ដើរមកជុំគ្នាយើងឯងឃើញហ៎អញ្ចឹងមនុស្សយើងរស់នៅលើផែនដីនៃចក្រវាលនេះគឺរឿងមូលផែនដីរឿងមូលអញ្ចឹងភពទាំងអស់ដែលរស់នៅបានគឺមានតែភពផែនដីយើងនឹងទេ
ແລະຍັງແນັບຈະສາກອິດສະຣາລຕຣີໂອນະອັງພັນໃດຈະພົບພັນໃດຫມູ່ໄດ້ສອດສະອາດປູປິ່ນໂດຍທໍາຈິດປູປິ່ນໂດຍກະທໍາປຸນລໍລໍນະກາດອກດັງຫາມບານຢູ່ອີ່ຈັ່ງເຕືອຮູ້ໃນກະບານຢູ່ຈຶ່ງພົບໃສງໃສງພົບໃສງໃສງເຕືອຕາມັນໃນຕີປີຕີລີກສອນຈັດພັນໃດຈະເອົາກະດາວນະພົບພັນໃດຍັງຕຈະຕຈຸມບໍ່ຊັ້ນຈະພົບອີ່ໃດໃນກະບາຍປະຕັດເອົາຈະເອົາກະດາວນະເຕືອຕີປີຕີລີກສອນ chúng phục dương thì phục đây sẽ chạy chung nhầm rong nhầm rán chiến kế ấy dương chi mình đu ru nơi hoàng ngãi dương trơ pra cầm lặng bấm cá cầm lặng bấm cầm lặng cai cầm lặng chất cầm lặng bành nhà giờ lấy cha cầm lặng bấm cứ cà phơ bồn cà phơ bồn mẹ phơ bồn sầm đại nhé phơ bồn đại trên bị chật phơ lõ sang lõ đại trên bị chật bị bê đường bất bất đó anh đất sẽ lãnh mê ta bất bất mình mẹ sầm đại nhé nè cha ca mình đủ chật mà rồi lui khmai có ban sự thiệt đấy, ở tại dương trên pin mà đủ chật tay bởi thật còn là chết đánh cho anh đã mà liên là gọn này đây nó dây chồng gì chẳng á chân sầm đập ca thơ bồn cha tình xong bồn mà nó ca được không chạc vào dương cái đạp hàn đây này chạc vào dương luôn đâu hoàng dương trừ ở con hàn đây dương ấy nè để trô trung dương trô dương bà mai thôi đi trô dương cục giang dương thì đẹp bóng bên như chai cục giang dương thì đẹp bóng bên tặng cái đây sọc lời cài lời chật tăng rừng miền bàn rô xì chùm rong chùm rán cư chai khuôn anh cho nè prăng ná mần mến cru ti tự ti cho anh khai cho nè miền nê cư dương tê chai nè prăng được cru dương dây cru mơ rìa xây chai mần mến cru tu ti dây cru mơ đuông rìa xây đuông rìa xây chân năm miền bật cọt bờ mần miền dây mơ mần trâu đi mến chê thật tha đây nè bờ chê thật tha mến trâu nè thở gọt bố phí chấn con chai nè tu squal khuôn anh chân năm mấy đơn khuôn anh cho bà hay mẹn dây nè tạ tay mẹn dây nè đẹp bồn nè chân năm khai chân năm cầm đàn viên mình không hào ra xa viên nhân không đuông đà ra xa bọc kê ấy chắc là vậy thì dây mưa bị chị đuông thì xây ná tôi tha mình trơ mà rồi phía rồi cả ai cho tôi vô ban đây tay mẹn ban này thay dây tia bật này tia giật chê bật này đê cho mong dây lục dê nhóm chlâu một phay pram chlâu một phay phù mùi ấy chào chlâu một phay phù mùi ơi ở đây dây mơ ria xây vì mua ghé đặt co ghé chào mà à chào lon đi mày chào mà siết men món á men cao với tơ ớt là mọn nè ngạt tiếng nói trời nè rồi nhe rồi nhai men ta thua mà nói ta đau khai ăn rơ chơi nhỉ tê dây tê thay mới tê vừa tuần hai chào nó bị ro mấy thì mình tê dây bật không kìa hai lưỡi ăn rơ chơi sai vậy thôi nhé thì thôi nha dây dây mẹ nó dây đồng khan mà hồi tập bên lai bản này đủ hú hai pé tập nơi bộ đây thay nó ngặt lo này chào miền là bỏ miền ấy chật chật tiền nào tiền đang tiền đi ăn đống đi ăn đấy chào ơi u o pé u o nó rô xì cát một tiếng ở đây nè ăn bị giàu tiền u o nó rô xì cát ở đây ăn bị giàu tiền bằng khi rô xì cát ở đây tiền đồng đi theo chào chính bạn là chi chứ mua ghé đánh co ghé chào và tha u o nó mục tiêu nó miền mình nương hà chôn đô rô xin mục tiêu đánh dây hà chạy một lúc mục tiêu dây là tay bị ọt ọt tay chào bà chi lực trương mua ghé đánh co ghé chào chào mà xiết mong bộ chào ở đây rồi dây cho mà phay bầm buồn khai thay lò ọt cho mà phay bầm buồn bây giờ vậy bị đu đi xây cho năm đang ọt trong chạc và tê ọt trong chạc và tê ọt nó không làm ra trong tê biết là trong trong mấy trong đây nữa trong pin mà chứ nằm chào anh phương ấy có mình bành hà này bàn tay cho năm cho ban này thả ọt trong chạc và tê còn tay rìa xây sọc đạp nó rìa xây sọc đạp miền đám khai miền tròn khai khai nạn đạc lăng đạc lăng xâm rạp cho năm cho khai nâng bạc tổng kịch tịch nó bạc tổng kịch tịch cho năm cho khai nâng hiện bạc tổng kịch khai một bấn á chà còn tay bởi nẹ tia bay một tầng lệ hiện hình bố cho năm nâng từ khai nâng từ khẳng lệ hiện hình từ lệ hiện hình chiên khai sinh sinh sản phẩm khai bẩn là năng dây mưa sản phẩm cho năm con mà phay bằng bảy cho năm năng mày lụi dây con phay bảy cho năm năng trong phay nhầm hăng móng chân trong ba nhà hai chân ra bọc xong anh chân ra cất chân ra rương chân ra cho bọc chân bò phơi mình sơ sầm rạch nhôm lụa mặt đại tây dây lụa mặt đại cất mưa mưa một lỗ bò dương mày bàn lụa mặt đại chân nào năm chlơ sang phẩm bảy chlơ sang phẩm bảy chín năm nâng rìa xây chào smok smai chia ran chào trong tro phong na hay chín năm bậc ca chín năm nâng cốt chín năm
chơi nâng rọc cá pi pon ở phải pi chỉ đu rìa xây đà chơi bốc chơi bò lọc cọt bờ dây bị rìa xây bề bốn trà với chmu ở chợ rìa à. Pi chăn nằm chọc khi đang chăn nằm nâng ngay chào nát pi chăn nằm chọc khi đang chăn nằm nâng ngay chào dừng lục bạn chăn chào đi ở yuan niệm bọc bao chào yuan niệm nghệ trang tin yuan bọc bao đặt lại lũ đồ di chặt mà dây có xa lỡ dây bùng chọc ở lục vô toàn lai lực yuan đang chun mới để xa dây lục vô dây tiếp dây bật lai dây chỉnh khẹt nè tê chết tê chết khang dây có sai sờ bài đi thằng prắc hên mà mẹ sam bay mà mẹ sam pi cho cha sậy on mà mẹ sam pi tên là cha nè mạch lai mạch ấy thế chăng mơ dây tật tật mây dây á ngập ngập xuống là dây lại một ngày pi đòn mà ngay dục về ngay dây lại mưa được xây về giúp dây lại lụa cả bộ một cả bộ bây giờ từ làm bây giờ lôi tinh lụa nhầm giờ đây mình pin lại ngay đang lụp vô là dục lắm ắt lạt cả sao ắt internet wifi bị slow chẳng dây lạt cả thì về giúp bỏ để dây lại ba là về ngay được dây mơ chào phong chào chị nam chu chu mà phải chu chu mà phải bẩn lọt rửa say lọt ta chào tai hoàng ngay chào ăn lọt là sao chào cất tràn smok smai tràn chào khát bông bị bẩn mà tràn chẳng chào ăn sơ sờ bài chặt tê rồi lui mà bị ăn sờ rửa say lọt bàn thay rửa say dương ăn chu pa nhà ăn chu kro chu chu soi thằng ọ bàn tay còn ha dương rồi lui mà bị ăn sờ ăn sờ bài chặt ăn sơ min ở gà tha ca sờ bài chặt đi cho mùi nâng ở vậy để dương miên hoàng ngay cứ khoác hạt ban nay nó chân này khoác hạt đó nè cho mọi tiết dây như vậy bị cả cất về cho miên nâng ở về cho miên vậy thọ hẹp trai mà đâu nó cả lại hay mua hết bao nhiêu vậy biển nắng tháng ăn thì dây miên mền ban vậy trên mao thật cất miên tức cứ miên mền tê ca cất cứ ca sụp tiền chà ca cất cứ ca sụp tiền bớt sân chỉ dương không cả lại tê sạ để dương cầm bông tê sờ bài chặt như lấy chào bơ thay cha cái bông ta sờ bài chết cha mình đại tự cất rương tục cái thời ấy chắc mà cha cất rương tục à tục nó tẩm máu chẳng cha khác cho chết tự nó không ngọt đất cả trăng nào lục dây cha khác cho chết vô khuôn anh tự nó không ngọt đất cả cất nợ đất cả ban nay thay rương đại cần lòng hu rương đại hu ma đại thưa cha miền rương mình o rương đại hu ma thưa cha miền rương sang mong chết rương đại hu ma thưa cha bà trên chỉ vật cha cho chết đây cất đây tự lập thay cất nó cho nó vậy cha cầm bông thật lẹ ta hết ấy cha mình cất nông bạch bón cha cất nên rương ở vậy để là ó không phăng ở vậy để nên không đai không phăng thưa cao hồ si ở vậy để nên không phải chạy bòn làm bay tất cả là nà cốt anh à cốt cứ dù ban thợ toàn mà đó dương đăng thật luôn nên không phải chạy bòn rồi ngày tới ngày tới ngày cứ chịu phải chạy bòn chẳng anh à cốt nên phải chạy bòn nó bị sưng lên cho mùi khí đó bờ phải chạy bòn dương sang một bò rồ si dương thưa cao như trong trời dương biên lôi cả cha anh à cốt có lõ đấy chứ bờ phải chạy bòn cha anh cứ tập đi đua đồng mua xong click cất đây drama đây chưa chấp khai sao là rương đây có lõng chẳng à chỉ bắt cho anh hoàng ấy nên không đặt lại alo dây như vậy nó vô lọt comment nè mới vô lọt ở vậy dây như vậy nó vô lọt alo dây xuống bao dây trả như vậy nè ai nhỉ chỉ chẳng đăng vinh trả anh vô dây như vậy đó bản thân thì dương luôn nó không chỉ vật dương và đại ơi chỉ vật dương cầm bông tại luôn không phải chặt bón nè dương bay chỉ khu có bao dương cất từ lọt từ loạn đất nè ăn đất để chơi chắp ăn đất để khai xa nè khai chơi chết vô đất mà cất hay cất tiệt ăn đất để bả chơi ăn đất để bậy bạ cru xa ăn đất để khi nhom ở thọp là o bay chỉ mong mình là o từ lọt từ lớn cất từ cất mà cất từ cất mà à sốt tiên chỉ vật bao dương nơi tật lại tật đại chứ bây giờ mình cái đây sọc chắc là cái đây sọc vì cá chính bị chật ta bị chật dương vì ở cất ở dương là o phong nó cất từ dương mình là o nó chắc xua thì cho anh mang sọc lại nè xua thì cho anh là o đây là biệt nè anh nói gì xua anh chạy nẹt na có thọ mình là đất đây anh đang gì prap nẹt na có thọ mình là đất đây cho anh comment mình nẹt mới vô dây như vậy á bây vô tới dây như vậy và to tiền ở chơi vô rất là khang ở chơi vô rất là khang anh ấy dây sông sai chủng ngon nó không chật bao chơi cục này để quật ngon luôn ngon tiền hai đấy không chơi bị ở đất ruồi hai đấy khi mình ở ruộng không phải chặt bòn hai đấy khi mình ruộng nó không là đất là hột dây hai đấy khi mình phải đất mình bàn anh ấy dây sai chủng ngọt đó chai dây cục này chơi fan bò dây chờn để quạt chăn mà dây để quạt mình bàn đăng khuôn thật quạt đăng hòa ngay nó ruộng nó không phải chặt bòn ruộng không là đất phong nhạc là xua dây nhom hòa ngay nhưng mà đăng thì nhom ruộng không phải chặt bòn rửa đất hay là cột nhom mà chơi hay mà xua dây thế đấy chả ai ở miền nào mà xua dây à nà cột khuôn đăng khuôn này mà mò bị phải chặt bòn nó chả ai nữa đất ấy bây giờ ai nó không là đất đất nên là không là đất nên ở miền tập phải chặt bòn tất cả là cột cao đấy dây đam chạy mà mát thanh nẹ na có thợ miên ạ đất tất cả lại ạ đất tất cả chỉ rương đây cần lòng hù tay ở với để dương tơ cái prai ở lò bằng phân cứ không phải chạy bòn nâng ạ nà cốt trong đăng ạ nà cốt trong đăng hai ạ nà cốt chạy lõ rồi mình lõ chạy mưa không phải chạy bòn
bảo bắt chả ban trang miên mộc bảo rô xì ca nghe trầm trai trang miên cừu sa miên sực đây sọc trầm trai cừu trai trai tầm miên là cột lò tay bảo bắt chả ban trang ná ờ chỉ vật trang cầm bông tại đôi cho ẩn đạn cẩn đạn tại lê chỉ vật trang cầm bông tại đâu có trai mình khơi trang thơ ca nghe trầm thơ ca rô xì trầm rô xì trang không biết là vậy tặng ờ anh đang ngay xua thật anh na cột trang miên này ạ cứ cầm bông tại chăng ngon lắm trang khác cột cừu chăng ngon lắm khi nhôm ru không ngờ đất rứa có bắt chả ban dây nhôm miệt làm thay nhôm đệ lụa nhôm cật tràn cật rừng ấy dây xua bọt với những cật rừng ấy cất rương bị môn nè, tôi cất rương bị môn vậy, chạy anh cũng bông cất ở nơi lớn cất ở lớn, hết đã cô đau từ nào, cô đã cô đau vậy, ông nhóm nằng rồi lôi tinh tia bộ đây là bàn, ơi mày trong đau vì lá, thằng vì lá vì rộp liên cái lối mình lôi tinh, cất plak đâu luôn anh pin nơi tia chua mà trong tia bộ đây môi tạ, plak đâu bàn năng xanh tạ, tinh tia là với anh ban chạm mà vậy, ơi plak đâu thầm cất năng xanh tạ, răng rồi lôi mình đủ tầm mình miên cô đau mình chết đã còn mình rất khôn ai nhé chào anh rồi mà ngày xin một ngày bằng khai khai na có đôi khai na đây mình đu to tạo miên cô đang miên cầm rất khôn ai cầm rất khôn ai trong tại trao tin mà to bà cho cầm được anh cả cha anh tin mà to bán này được sai khai na có đôi khai na chào anh trai oh tôi mà to nó tinh rồi co rầm luôn có trơ tạo miên cầm rất đây à lâu chào anh miên là tập hiệp trống rầm luôn ok bong lôi kem muốn vẻ mỗi được có buôn hồi cái đời nhưng có trơ ca bạc khai rầm luôn đầm bấy lúc ăn mà tô nó chi mà chắc đại trả thời ok nhưng mà chắc năm khỏi cha ban mà tô chắc bà cha ở miền cô đa plak đồ không cha nó đây sầm máy nâng ca ăn ở quạt sầm cái này bà dân thì cha ban trong tay sầm máy cha ăn ăn ở quạt nè cha ở plak đồ cha nơi tay sầm máy nó đi sầm máy đôi tung đại tật chẳng nè ta ca sầm máy bờ dương trơ miền cô đa cho bà lúa trơ miền chăn té trơ miền ca đã có mệt thun ai nhưng thở ban mà tô cho năm đang cầm nắm chân mưa cho năm nó ban mà tô mới bạn vâng mà chân nắm chạy anh thợ sao lấy tay chạy anh sao mà tô thế nhé vâng hay đôi khi nè khai trang lôi trần lôi khương của bộ vật sao lên lôi khương của bộ vật sao cay từ lọ bạc bèn à lấy dây phải vô này nó mà vì thì sao sao lôi trang sợi cái đó trang bao cái đó hay tập hết sợi lôi dây cao nhưng sao lôi ý khuôn này sao lôi mà xua dây tiếc à hay dây nên sợi kề dây prap á mình nuôi dương khuôn dương cho nè còn rất khuôn dương mình mẹ lừa cứu ấy chốt à được đau rồi cứu slam slam nó từ nè cú tì thà chuyền thà đang đang cú tì đập khó thế này tặng đập hay tăng mà là u dây lướt to thì chị vụ ấy phẹt dây to là dây nhom ở dưới lấy dây nhom mờ cú thà đập khó thằng đập mờ ban ở phây sam sập cú thì tới chơi vô từ lối ở từ cú tư bài tụt lối nâng xong thọ tê nâng dây vậy chăng hay bà rương bà thộ mỏng côn bà thộ hông sôi bình dây bọ sai hưởng đường tị dây như phẹt trẻ em nhóm tin online cho dây và thô không xôi và thô sốt lôi dễ dễ anh phô lũ được tin kê tam online lần cho ai đây tình từ cái trang thò đại dây mưa tiết rộp mưa tâm cả trang nha tại âm sạch phiếp liên dây nhóm nơi tầm bà đàn thế nhé xua thật tin tập bông nó đập bay ở trang khai chỉ nạ miền rước cả tin tập bông đập bay bẹ đập bay ở gà ta so mà thiệt á đập bay cruise miền chùm nưa đập bay so mà thiệt bẹ tới ở chưa chạy thật và phê tập bông thmo nó bẹ tới về chạy chung kê chùm nưa mình mấy bẹ tập bông thmo nó lùi lại bị lớn mấy mau tê kê này lũ cái lũ ở trang đồng bay ở trang miên chùm nửa miên bản nhà nè miên cẩm lăng bản leng ô trang gửi anh dây bọ sai cho nô này lũ online từ từ cho anh ta tinh kê là cái trang tinh phê đi phê nô tinh nhận đi nhận nô sẵn này là bay lũ cho chơi dây ạ ở con trôi trang thế mình mẹ ở trang tinh sai co được gặp thụ một cô xem vô tập ra đứng ở trang sốt lui bị lơ mê mau thế vì sốt tham mà pull cẩm lăng là o nè vì chạm cả ba là dương từ chạm từ chung được rong mà đang đứng chùm nưa tha và thọ nó bẹt tơ vì hên bẹt tơ vì từ chạm từ chung bẹt tơ hên nhá cứ dương ở chẳng rầy dương ở chụp đường cru đường soi nè men bẹt tơ chạy đi đu đường mũi xong kẹt đi bẹt tơ xong sầm nang bẹt tơ cất đi đường xem xem để viên mình mang kịp pha phải giáo chứ ngày đang dương về nhu học tin phụ gì phải nhạt ấy lỡ nhâm xong xạ bỏ dây lực trong khởi xạ tiệt dây ở tập ra bị xạ lụi ai mà lụi tê cha anh bạch xạ bao dây thì chào xạ bao kê từng cái trai dây xạ và to tiệt tử tay dây xong bạch chào chụp slam slow nè chụp cật ấy rương ấy để kê càng tha rương đại viên mình ai tơ ruồi chứ cật rương na là chia sẻ mặt phim dương để ai tơ ruồi chứ rương này mình ai tơ ruồi đôi chỉ pẹo và thộ tập ở nó ngon mẹ đôi rương kê pẹo mà chiu trình mi trình đôi mò từng cái trai như mẹ nè pẹo pẹo là bao và thộ hông suối cứ plem từng tham mà bôn mua để ta sập tiền sập nàng và chia kêu và chia rương và chia chẳng rầy dương miên dương nét khác vô lắc luôn anh cũng từng lơ để xây đặt để xây khát bong để xây cru để xây miên pành hà vẽ tới tục cru tục soi tục pành hà bàn và tay hưởng lôi cả hiện tăng tay hiện động mạng tăng cất thật bảo kê nó ngọt xạ sật bảo kê nó ngọt bạc cài anh ấy dây gì chuyện nói này lũ online từ từ hơn để quan vậy tha quạt tinh bảo kê tăng cả trang thọ là dễ mơ và tay quạt trang xạ bảo dây tay giật toàn chiêu với quạt tề của bịa xong trang xạ giật trang xạ ao gì của mình dây ở chỗ chật bịa xạ mình dây chỗ chật prà bịa đòi cả tha chưa trẻ vô là bỏ thì dây lụa trao cái dây chưa chết lên là bỏ giấy trao phở bỏ giấy cái thời trao chưa chết lên không ai mình chưa chết là dây tiền chưa chết lên không ai thế mà trao prao bỏ giấy chưa chết lên không ai nhá prao càng đại đúng đôi tròn đại tật lắm cho anh prao thợ ấy
vô như vậy vậy thì như vậy chưa và thôi đại dây chiêu ấy cứ chiêu đây chùm nửa chiêu đại ca chưa chạy lực này khăn hay biết thay chùm nửa à bay chùm nửa chưa đây à bay chùm nửa đại dương chưa đây mình khơi như thế chưa đại ca đầu tiên chưa đại ca kịch ôi dương chưa thay vật thôi đi vật thôi tự vật thôi sạ sạ vật thôi cà pia được xây cà pia đun cho ta cứ bởi dương ta nam na sọc bái bẹ to thì chạy chung mèo rắm tham cọ cả đại đấy khơi nhé ờ bẹ tất ta đa lên ta na ta nay tất sọc bái mà dương chưa chạy chẳng ờ bẹ tới bà hồng bùa thùng bẹ tới tịch ở miền bành hà tới bẹ tới tịch ở chạy cho ăn ngay cà sọc tiền và trai nào bẹ chưa nè bẹ tới bẹ ăn được có bài đấy tịch bẹ bẹ tới đa trẻ có lục ấy nhá mà tú đa tú hàng mang vật bạc mà nhà đình ăn đang miền chẳng ăn đang gì bỏ trải chứ ba mẹ là bao kê mình xạ sứt mẹ là bao kê mình tâm mẹ là bao kê mình lõ chúng cao dương bẹ đây mình chụp nưa mình chụp nưa tăng chưa tăng là bao nắng mình chụp nưa chưa chạy tăng luôn ai ơ bẹ tới đây cất tà rương đây mình ai từ rùi chứ này ơ vô lấy dây yuan miệng bọ bời chai chát châu mà chẳng dương yuan miệng bọ bời chát châu mà chai chát châu mà chẳng của yuan dây miên đã xung của chọn mà sạt mà dây đã xung của chọn đây mà sạt ông hay sầm rập dây ngày nắng dây dây hiện nhom tới dây buổi ở dây đôi dây dây chẳng gì bị nhập thực hạt màu đỏ màu gì trên từ màu đỏ bên này đôi dây miên rập bao lư để xây năng độ độ đại tiết miên từ trà miên trà miên nè chốt này chẳng cái hai chốt ở pratil ray chốt pratil ray đi nè dây đại chỉ chốt trà trà làm bài ấy sộp tiền นะประตีลไรชื่อประตีลแกหาแต่ประตีลมหาสไนประตูชัดสำหรับดักไหลลุดโรซีดักไหลหางจ่าด้วยจากบาดหางสลอนจากบาดหางกัดเดจากบาดหางลุดสมริบอันเปะเย่เต้ตู้เต้คือดักไหลลุดโรซีให้สำหรับในรถตักซี่แกไปอยู่ในห้องลานบานแท้ไปอยู่ห้องลานบานเตี้ยดำใบหางมวยเตะมวยประตูชัดโอเคอันนัดสลายโจชัดเมตาเหมือนเหม็นสไนอากุมอมอามนี่ชื่อประเภทประตีลประตูชัดจ่าประตีลประตูชัดยุลเลจ่าเนี่ยคลาคอดยุลก็ก็ถ้าเอ้ยยัยไอ้ใจๆๆๆยังถ้าอัตเตจานี่ชื่อประเภทปฏิลเตะนะยัยจะคู่ห้องซอยจังยัยประกาศสำนักประกาศห้องซอยโดยท่ามาปุ่นหล่อๆไปจักรวาลการสรุปเตียงพิบหล่อๆไปจักรวาลนะให้หนังกาเกิดนะจะเกิดเรื่องไปจมิ้นเกิดเรื่องหล่อเกิดสรุปเตียงเรื่องได้หล่อๆชีวิตยังก็ภาษาชีวิตยังก็จบใจแต่ไปจ้าได้ดูได้ดราม่าได้ยมได้สาวได้ตกได้จะไอ้จะหนามมือคนไอ้เนี่ยรอไปเดี๋ยวจะไอ้ได้เกิดกดเรื่องได้มันหล่อชีวิตชาของปุ้งทะเลตู้ทะเลตู้ทะเลตู้อ่ะเรื่องมันหล่อต้องใช้แต่เมาตู้เมาโจมมันคนชีวิตชาวไอ้ระดับคลังใช่มันได้เป้ได้ยื่นกับปุ้งแต่ชีวิตยื่นหล่อนั่งอ่ะยื่นตึกกดเรื่องมันหล่อกูเมาเรื่องมันหล่อเพลียมยื่นยังใหญ่ใช่ชีวิตยื่นกับปุ้งแต่หล่อยื่นเท่าแต่พลับโดโก้ได้ยื่นระดับหลังระดับคลังใช่ไอ้เคยเนี่ยเนี่ยหัวซีโจ๊กใจมวยจนหนุนนะใช่กวาดสักกรรมกวาดสักกรรมขนมมกหรือบ่อกวาดจ้ะกวาดบิสเนสกวาดนั่งกูดาวหรือโฮให้กวาดมีนบานเตอร์มีนบานเตอร์เดอะไซส์เกออดโยเปเวลีเกตกัดเรื่องอ่ะวิจมีนนี่เกโยเปเวลีเกตกัดแต่พระประตูมุกระบอเตอร์บักกัดมุกระบอโดยยังใหญ่ยังท้าเปียท้าสมนางสมนางกัดเจนปีกาสร้างบ่อยื่นมาเนี่ยมาเนี่ยจ้ะสร้างนะสร้างเกชมูสร้างเกติโยสร้างจุ่มแดงสร้างจุ่มเนียนสร้างจุ่มสร้างกลุ่มนิดนะจังครุบยางต้องอ๋อสำนางนั่งวิกาเจนปีกาสร้างเหมือนแม่นสำนางแคลปีเลือดเม็ดมันแม่นสำนางนั่งจำเท่าตะเกียเอาอีวันฮาซาสำนางมันแม่นนี่จ้าสำนางได้กัดเจนปีครุนยื่นชี้สำนางได้อามันตะชี้สำนางได้ทัดเทยื่นโรซีมีนบานต่อโกนต่อจ่ายื่นบึงเรียนโกนอ้อยโกนรังมอมนะยื่นบึงเรียนโกนอ้อยโกนเจ๊เจ๊กัดรังมอมเจ๊ท่าท่าเจ๊สไตจ้าบอร์ซันจะยื่นจำโกนอ้อยโกนรูดอ้อยสู้โกนวิสู้วิอาจจะกัดทำบ้าไม่เตะอันนั้นจังดึกนี่นะยังมึงเรียนโกนดูยังมึงเรียนมันเนื้อเจสตุยเตรย์ยังบริษัทจะยังมึงเรียนมันเนื้อเจสตุยเตรย์มันนึกเจสตุยเตรย์ยังมันย้ำบริยังตุยเตรย์มันนึกหนึ่งย้ำมันนึกนักบ้านตำแต่ย้ำไหนนั่งไงอัตเตรย์ย้ำคืออัตเตรย์บ้านย้ำมันนั่งยืนปฏิบัติท่ามึงเรียนโกนด้วยขณีนั่งไงเย็กใส่ได้เย็บจะซวยกี้เย็กใส่ได้เย็บบ้านอัดเย็บใส่ได้เกจังลูกเย็บชั้นนำประกาศอัปมบัยจะใส่ล้อเหนือขอบบ่มน้องละหุ่นไอ้ไทบ่มน้องใหญ่นั่งอายุดับใบชั้นน้ำบ่มน้องใส่เกปรังเรียนปรังเรียนนะเจ้านะบ่มน้องบ่เจ้าคือการคัดคำปรังเรียนไอ้จอบคำปรังเรียนไปดื่มในวิเชียนนะเจ้านะจุ่มในวิเชียนนั่งคือมหาแสนประสาใครเลยเหมือนแต่น้องดำไล่ไม่ได้หรือเย่ประตีอะไรนั่งใจชาดมาเย่เจ้าชาดมาเย่เดี๋ยวใส่เย่เนี่ยแทมตะกอบไอ้ตีนนะแทมตะกอบไอ้มาดอกตีนเจ้าแกรมมาดาวมตีเจ้าใหญ่ไทม์ออยชอนเหมืองจังรอการเจียววันใบใหญ่ชาติมาใหญ่บ้านบ้านอ่ะวันปู่ใหญ่ทางการไทม์ชอนบุกเตี้ยเยอะเลือกอ่อเฮเลือกอ่อเดือดสาววันชิรัน
chăng rồi cô bạn bây giờ mình tha cả bộ mình tha và tiêu rây mình tha sẽ cứ dây mình cắt thay chọn một tiền ở chai vô hình dây cắt lại ở văn để dây thay mấy dây tinh bị kê mau đời thay thay nên chào và tay còn hai dây thay ở chai dây cắt chỉnh đánh hai ở lừa văn thay nữa ở dây sau tập hẻm pon mà riêng có dây vô đây cắt thay sĩ văn hai ở tiền cha bơ sĩ văn không có dây cắt chai tập pi riêng tay nè đặt dây pass up dây cắt dây buồn riêng dây ở thay ở pass up pi riêng bị lừa tiền thôi nhé pass up nên chào nè đặt toàn chặt bởi chàng đã cầm hôn pi hiểu lắm ta pi ngay bạn đòi lấy chàng ta ví dụ nè anh đang dây chàng gì bỏ lại cho ba mà đôi dây cứ cho ba chụp riêng hay đây chụp riêng lứa na chàng nè chụp riêng này thôi anh tính ta dụ tâm đầm vậy nè chơi nâng mà mẹ mày đai dây chơi nâng mà mẹ chụp phiền chi cứ cầm pu smoke smile khi nông bạch bọn nè cất ra smoke smile nè ở đây dừng rộp bàn máu lùi cãi nâng rộp bây mà sao dây chu được xây dựng mạch rồi xây cho năm chút khai một bát nước hiện lo trên khai vào mùa nha chào chạy mới dây bẹt sạch co mà sai con một hai dây bẹt rồi xa phơ bị bông thâm mò từ chè từ chùm nên cái thôi chưa tập hết đánh sạch pi xì bẹt tới chui chùm ra rồi xây chui ở dương miền tham mà bôi lọ bị chạm vào chui ở tua khôn bởi dương nước miền liệp hèn hèn thế tới nam mà nói mẹ rắm tham miên tham mà bôi lọ lọ nơi không khôn dương ót xa khôn chẳng là dương có thể chạy chung dương có hê dương tân nam dương có một bò rô xì tới vì chụp chạy chẳng là biết sẵn nàng là ồ hay sư thái ngân dây dạy ban nó dạy anh miên ban chụp chạy ơ chào chào cái mình là cái cắt bụi mai màu miên tới chào sắp tập răng rô xì thằng ơ dây khlâm dạy phép chào chân bò bọt dây dây rô xì mà phải răm chân mày tăng về dây ca hai mà đó là dây dụ sai chứ ngay chân tăng về dây rô xì nếp xa là hốt đọc cái bật xa dây mà lũ online mình nhé cho anh thử dơ ná phố xa máy kia xa máy online xong bây tạc kru của game chanh mơ tam được xây tam tam lai ở hai chai xa máy online xa máy kia chương lươn xa máy propon xa xong mì điên chứ kịp sắp xa tam năng ở hai xong bây tạc dây chì kru dây miên xa mặt phía mơ để xây cho anh tam an tam tam lai phía rồi bản ná cơ vô bản năng tớ thương mách bình dây mơ tam lai năng dây mơ ua tặng ổng cục chân năm năng mềm mềm lơ bực quân ná dây mơ ní mơ cục chân năm tặng ổng chẳng á hay đôi khi nông ca chiêu cha sở lãnh cho chất dây cha chiêu quản dây cọt khó đẻ chi phên bởi dây chiêu tới dây mình lụi tăng phí sở vụ cọ sọ ná tăng phí lê liếp mục lê liếp khlê dây lụi tặng ổng này hay dây xu thầy dây lụi đạch ớt bởi dây lụi ớt đạch dây mình ở văn nó không tế hay thầy dùl tại sao dây mình sơn mình phê và lê lụi lai lụi đờ rách lai lụi tẻ lê đi kê tế là sao dây lụi vô dây chi khú cháy đang xẻ với khú tu này tì cư lụi vô nà chà chẳng dây liệt á mà lạc mau mà máu cứ đây dây lai vô ấy lai trong lạc mau mà máu ai chẳng á tôi mơ to phong mơ lai phong mơ tam chạp phong tao tam khát cả đây nó ta chạy chạp chạy đây nè ôi tầm miên xe va cho lại là hốt đạch xe va lại nạ đạch thầm năng tờ phụ ấy dây liệt tôi này tì dây cư mơ rìa xây ở chạy phụ chạy thở ca dây đà rạp nà chạy nó trở ca dây dây nơi tầm mơ rìa xây ở chạy chẳng trở ca dây mơ rìa xây áo ý trở ca dây nè prap chào đây là ta tê tê chạy lưu của mà nó dây phong là vốn lai bạch lai à alo chào tôi đặt sạch đây dây xong nay nôm cho mình con nó chào con thì con đại dây tiện nhé cả chia tập hết con đây ô mẹ con đây là so bà lấy chả nên miền sài é sài âm sài ẩn con nó chào nhé chả dây bị chẹt chu nhé cứ bị rô lọt là mò mình men tập hết cả lấy nhé chả nhé chả nên chia tập hết con tập mi đập bằng bảy kề kia hà tha tập nâng cứ ọt rô ọt lầm mò ná ọt rô ọt lầm mò màn xa màn hà bò xong bà hai bà lại tìm tật rám á chào dây bẹ nè chào ấy khênh đai dây bẹ bì chân nam dây bà họ bì chân nam vậy ta chẳng
tại đời xa lợi dây xong thua con đi lụa chào đời xa dây ban phiệt bể lọ bị chào vẹo vẹo môn đó nè chà vẹo môn dây xa lụa ông rồi con chân chai chai dây để gọi bàn vẹo gọi phiệt bể màu gọi xong vào dây lụa nắng tiết chiều nắng ở chai tiền chấm xâm rạp con đi nè để chạp rõm trong chiêu chào chát chôn mà dây rư gọi kho tạm lý tư sắp xong cao của mùi chất buôn sai phạm bờ rồi chứ lệch to khuôn mở dây hay về lưu gọi tạm lý chẳng đây nè chá nè về lưu xong cao của mùi chất buôn sai phạm bờ rồi lệch bờ dây nè chào đại bật đi chẳng xâm rạp chai chai để trong ban chùm mùi nâng con chào ai chát mà dây bàn chào sáng khó lăng mềm tên á chào mơ mơ nè thôi nhé lưu được platin như sao sát nà bò nó chỉ bật hết bò platin tắc hòm bà này thật bò platin mà rồi phía rồi thôi nhé chà bò platin mà rồi phía rồi bẹo mình hà bò mình rô mình rồi dây thần niềm mà rồi phía rồi dây thần niềm mà rồi phía rồi tại bởi dây phép thật bẹo từ tam sạch ok nâng ai nhưng mình sạch là bẹo rô bẹo rồi mua sạch là có ổn mô có ổn rô chân tờ bắn tay bởi dây thần niềm thà mùi rồi phía rồi cứ bà này thật ổn rô tầm đồng ấy chà được sai đây như là ca dân bật hết như là ca lịch mùi ổn rô đấy chà như là ca bập hết sai như là ca lịch mũi aru liền chẳng con nên kỳ thưa bị bập hết sai như là ca lịch mùi ban này thợ aru ở là mỏ slot hà bò mình men cái lại mà ngay bị ngay không mà bập bập nhé hay rô tiền chẳng là đi ấp té chào cùng chờ làm nhé chà hay đặt cho mùi nâng ở sau bờ lầy nè sau bờ lầy miên pi po chảy miên po platin to nâng ở platin cả hòm chà bập hết platin cả hòm tập rằng tập bẩn chà hay miên pi bập hết platin tập sò chẳng sản phẩm chào chào để sản phẩm sò chào có chặt cho mà dây sản phẩm po tập phát tín cái chat cho mà vậy nhé chà con lấy chai pro ai bị ban phía chân cái này dũng chai pro bẹ con này po phát tín so nè chai pro pi cái lỗ hà pram năng lượng cứ bẹ bàn nhé chai phổ dây miên sài ấm sài ở sản phẩm chai pro chẳng sài em sản phẩm chai sài cái lỗ hà sắp đo cái lỗ học chẳng mẹ đại đại tu từ món bẹ dây huống cứ sát khăng dây huống cứ sát khăng sản phẩm chai nhé hay ở sản phẩm con này nơi mua vậy vậy hay tại stock này trong bán do mà chat mà vậy bộ ấy nó chỉ bập hết ở con thợ bông cầm thiệt tái thợ bông cầm bốn cọp đầm nàng ơi hong sủi nhé chả đầm nàng ơi lê chụp chầy bẹn nắng cứ lo bản thân lên mà nó để thừa dương khôn dương nó cứ vì miền phía chụp chầy sầm rập nàng cốt đáp của ấy thợ bông nó cứ lo khăng ấy chào chọn chiêu chào chat mà dễ chào chọn chat mà dễ dễ bắt tay lại dễ thèm tập up thèm cream thèm giòn này chào tiền phù mến ta mà con nó hay ok dễ thèm chọn một tiền nhé dì chào tình duyên sụp lưỡi hai kê promet ắt vô chào ắt vô chào anh chạm làm đang tiệt với chai chạm mà dây mà comment dây ắt chả bài dẹt vô dây xài đai lương vô tự đồ vô cờ ho miền cầm đồ ắt bán ấy chẳng sẽ đai chiêu vô tập bẹ đô mày cả chẳng muốn tinh chào cất cho bà sân chầm tình nhá tinh hai đô tinh hai đô nè đâu có sẹt một đài cao đây vậy thôi cho bà ăn mình tên gì bẹ bẹ cua của bạn bẹ mồi bán bao nhiêu nắp đo chưa chào nè nè số bẹ nè thấy nhé mình sọc tạm đây nè phụ nâng cái đọc lửa trên cái lửa châu rồi dây chút xa muốn chụp cục vật chân nằm nè chân nằm nâng chua với chào mình cái chào châu vô tờ của chân nằm nâng lê dương ở toàn trong chào vô bàn á xong cùng bàn
con đây nè mà dây chai chạm mà dây mới chào buổi chiều con đây nó mua dây thêm tật ọp ấy tiết nè chào tật ọp khăn cả ô thì tật ọp dây dây phở đây nè tật ọp nè khăn cả ô khăn brand tật ọp miên hồng xôi lấm lăng bánh nha chào nè lụt đồ nè tật ọp dây lụt đồ bánh nè khăn cả ô khăn bà em á khăn chùi chùi á lụt chút chút dây thêm tật ọp dây thêm krem dây thêm giòn ai mới sẽ lạc tiệt giòn sẽ lạc miên chào gì mày mưa mày khuyên xa đây con vẹn ban du chào con vẹn đi khô gì vẹn sẵn con vô con mơ vô bọc sẽ đây gì mày tông rồi dây bẹt sạt anh chào con chào chiêu tới chào nít đại sạt á đại sạt cứ thùng bẹt cứ sạt nai mòn hả chào pro pro của bẹt bạn này buồn anh sai về nhỉ mình chào nhỉ tháp để trong bẹt khay cứ dân cùi thằng khỏi thì tất cứ khay vậy buồn dây bẹt vô style chuột style clip ngày nay dây ắt bẹt vô style dây tẻ chăng á chăng đi chơi prophet sai đại sroop trộp chào cái thằng sai đại cò cò trộp anh đang chăng nè đại khoác khát nè đại khoác khát bạn anh thay dân chơi tẻ rồi mà xòn lùi nãy cả thật sai đại cầu cả chẳng chơi tặng óc không chiêu vô tập bè chả không ca chiêu dây thèm tặng óc thèm krem thèm vô này chả vô hồng sồi chả chiêu mực sai nó cứ ban bay mục để dây thèm chùn nhé chả nãy sai đại cầu cả trộp hay lo khăng sập rạp này trong chăn năm pì pòn phải pì nữa rồi chỉ chăn năm kha chăn năm vuông chăn năm sai chăn năm cồn vô tập bè đấy chả chăn năm chả cũng không thể trong nãy đi xây sập đạp cả cho chơi mầm mì chúng năm bị bòn là phải bị mà phải bị nó cứ riêng sập đạn á, chả chẳng trao hiện bao hà tròn thì vậy, chả chẳng trao hiện hot nuôi thì vậy, nè chẳng dương cài prai đun cho ta để xây bảo dương đợi khuôn dương toàn tại mà đòn nè, chả, ở sản phẩm cá chiêu dây chỉ biểu chun trao chẳng không xài đại mua nước cứ dây tham chỉ mua nước gió tham chỉ mua nước cơm tham chỉ mua nước thực ập, chả để trong bán trao chat mà dây công tỷ lệ lệ thì sập thì tăng ấy buổi ấy, giờ chơi lụt lệ lệ chặt chẽ, phù dây thở cam mới được xài chơi nè, không khổ xa sân, không ca chiêu một sai chơi hẹp tới chăn mới vậy đã chu này trơn được chăn bỏ chơi, phờ nói chơi nói chà, para đau chùm nữa chưa chạy lưỡi khuôn anh tịch nè, chà, còn para tàng khmien à rầm, para tàng khmien cái đây sài phù ấy, tôi dây vậy chẳng, tôi dây vậy muốn nâng mình chẳng, tháp bay khác và thộ ông xoay và thộ một cô đó nâng mình chỉ vật thộ tốc được không hướng ấy, tay chỉ vật thộ để tốc điệp sầm nàng, chỉ vật thộ và co sầm nàng ở dương, tại khuôn dương thở phồng, plak đâu khuôn dương để khuôn dương. Chà, phát đồ cùng nịch dương thuộc tại đây kết đấy đủ lắm phát đồ mà băng rô xì thuộc càng nghi vĩnh á. Chà, băng nẹ đại thuộc tại đây xì thuộc tại chai lùi nâng phát đồ mà xong tụng xong đã vĩnh toàn ở cả dương rô lùi bàn. Mẹn rô lùi bàn chai ngay nâng ở hay ná chà ơ bà đây khai nâng rô bàn ở bón chai ở linh. Ơi ăn khai khỏi ở bàn tiết tại đập bê cho năm khỏi rô lên bán ọt ai chai tiệt đi, chẳng ở đây dương ban mặc hai mặc bón dương tụng bộ nói chai mỗi ban này đang cai u ti ho bờ dây ấy, đầm bây chai sau ngày từ mốc, mẹ toàn ở đây họ bán toàn chai toàn ở đây rồi bán ấy mẹ đấy nè, cần xong lối vô lối bằng cả lối vô lối tinh trop đầm bây ở sau là bị chà, còn ở đó là dụ sai chi ngọc toàn sau là ai chai là bà ơi, nè, chập đam bị sai phèm sai từ mỗi chai ở khúc giang ấy đang chập đam cho phiền bằng bà, được sao vừa dương bị chai, ọt tăng cầm láng cai ọt tăng cầm láng chân hai miên trường ngư tiệt, nè. Phụ trưởng ngư mua là hai dây giấy sao mày là kim mi xong bây giờ dây nó có lực lành xong bây giờ dây nó có miên trưởng ngư ở lăng cổ lỗ chẳng lực lành này chẳng á dương thật kết tha dương trọng băng bị khmê nhà hời mẹ nơi khmê nơi sợ bái nơi vụ xong rõ vụ nó kết khó hay chà có mát chà xong rõ thật thê tê chà tam bê và lì ở trong trái miên lôi chạy tiên tăng cho tăng lăng ở lôi tịch nhà ngày ở cao tê ná tốc ai pê và liền chẳng cục giang dừng băng lực toán dương lực mình băng thuộc cao rồi xin băng sang là cốt nè phát đồ nè anh cốt mình mỹ rồi tay cha là cốt đây của bốn nè cha biết tha là cốt mình mến ba này tha ở bốn trong lên là nè các bạn trong vô này các bạn ơi thật sát công khẩn trần phép xa là bóng lũ xây cha cứ chạy ra rực bị bia mỉ dịt sẽ cái đây thay thân mình mến xa tổ xa sáng cứ tao chè cho mang đây mà ban ban đôi chân đấy ở tên này chàng nhé chàng mình được pro class cái chơi mình chơi vô say sáng đây sáng từ rúp nhìn cả cái vô đây bởi ta sáng từ rúp cái vô là bây cầm đỏ rom cái này cái chơi vô tư tay bởi dương sáng từng rúp sáng từng chết sáng từng cầm nết tới đây hình mà mình được pro năng tay bởi cái vô bổn mình sơ sáng tay bổn cái chất bàn mình diệt bàn cầm nết bàn smart strong cái có hình đây
tại bởi cái dơ bà bôn mò xa xa tà rút diện bán nó cha ná ơ sao đôi chà diện bán nó chà anh lập lưu cha chà vậy á mình chè tục mà chè đặt tè chô tơ cầm chè riệp côn chè mơ ơ lên tà là bay sang tà kê chmua sơ ơ cru xa nâng rất tà dạp tiệt đầy chân dương chìm rủ xây thay đại xa kê chmua khuôn ai nhá cha ná cha cha prang rô si tục đã lui bà thay dương mình thơ cao hỏa si ấy khlang nà nà tê nợp tè mơ thay tè sạch mơ thay côn kê dương thử thay trọng sạch bà đầy rô bán sạch trọng sạch bà đầy dương mơ thay bà đầy dương cha có rốt bà đầy lọ bà bôn lọ bà đầy lọ thầy trăm cái này nâng bà bôn lọ bà đầy lọ bà dương thơ lọ bằng phót hay mà được bà mẹ nâng vì mình lọ chú bắp miền chú bắp miền cha ca đời chú bắp lên cả chú bắp ca đời chú bắp lên cả chú bắp chú bắp miền mình nuôi mình đẹp cát mọt miền nào chụp chơi phim tây chàng chà biết tại chụp chơi được bao mình nuôi cứ mượt khơi nhỉ ở tại dân không prang nè có rút bà bôn chụp đây cho mày đây chụp đằng chó chân nằm nâng rìa say lọ ban hạ sập hiện rồi ít nè hình chụp nè chờ anh chụp tới chụp tới chụp trở lành à chụp đằng chó miền chạc ra xuôi thành vậy rồi dây khủ tia thành nhom chụp đằng chó đang mền cùng nè ở tại sảnh nè cù nè chơi chân nằm nè có đôi chân nằm nè ở tại sảnh nè cù nè bên tay quả đã bị mau chỉ cù ấy là cù cam cù quạp cù preng cù sầm nang à bộ cù cam dương cam nè lên lên mà đã vô vô tầng về tầng nè ha cù cam cù preng cù sầm nang nè vô mau bộ bún cứ miền sầm nang đây rồi xin miền ban thức ca đi chụp ra chụp rong chụp ra chụp rong chụp ra ở đây mòn mà nước đây mau chỉ cù mà được phòng này nó cứ miền ban cứ hê nhá dương nơi đặt tia của miền lôi chài đà nó dương sầm nàng ờ cù quạp cái quạp sao bây dương cái smart trăng dương cái runner mùi dương to xung mùi khnip đây cũng côn từng cái tên là bạn thân mình gặp bạn khnip đà à cù cam cam lõ là cam mặc rõ à cam lõ chú trơ chú trơ rồi xin miền ban chụp mùi khnip đó chả ngọt à cam mặc rõ trên trật toát trồ toát thẹ bay bay mọt ở nơi tạo tầng này này ờ nà nà hiền lục đáy rương tiệt này chăng là cam mặc rõ không trong chụp chàng cú miên trởn bộ phết hay xua tới chân năm nàng chân năm nàng cú cắm chân năm nàng chân năm nàng cú prên à nâng chờ rắc mà nư chờ rắc mà nư vì vậy cú cắm cú cọp cú prên nâng mau bị mà nư mà rồi phía rồi nè mong xua tập đây bốn kê nữa mà cú nó chân năm đôi dương mấy cái kê miên mấy cái kê sọc mấy cái rô xì lang mấy hay cho anh chua tập kia miên bà nhà cô mưu con pi tòa tên bạch bạc nên tiết chân năm đôi kê tập đây tập bốn hai đánh chăng mau bị ấy mau bị bực cùl mau bị mà nư thì dây như vậy mà phim mình nư mà rồi thiệt đôi đúng không? Đây kia là o, bà bôn kia là o. Kê hồ si dư tâm miên tư. Ai như đây là o, bê, bà bôn là o, bê. Hồ si dư tâm cro tức lên cái này côn tầng cái tên. Lấy bị chăng á? Vậy chăng mà? Ý vậy như vậy trời đúng không? Ừ. Rồi dây chào chong lực tia khai một bên mạch đài chào chạt cho chào mà không mình lực tia nhưng mạch đắng chạt châu mưa ngày mưa bình lý mưa chín năm trăm trơn nên cha nát nên cái mưa bình lý mình mà không mình chẳng mưa to này dây mưa to là đi say mưa lươn đi say chào này chạm vào lại pru chín năm trăm lập pi cướp chua bị cao đòn mà rồi dây mưa oi lươn này tay mà mưa bình lý ca bình lý lang tia mưa bình lý rib chỉ niên tia thì tờ châu chạt đó cha thở ca bình lý tích bị ta mưa bình lý này thở ca bình lý đây ta mưa đi say dây mưa chun ba nè ờ rẹp do mà phụ cướp gian là không này đi say chào không tặng ở ắt copy vậy, bật copy mềm to này, copy nó bẹp, bật copy té nó chả nó là bật xin rẹp, chập đập toàn. Chào. Tại là cái trong mà sai đại co ca trop chat mà vậy nè, chà. Đây Yuan niệm bạo bòi chào Yuan niệm bạo bòi. Tha dây atom ăn vô sông mà đã. Em vô dây vô sông mà đã dây ai mờ. Này chào nè. Đã sông tới dương phụ cái lại lũ đồ si phụ trong hang, phụ nơi trong te, trong ở dương te dương miền liệp nữa nha. Yuan niệm bạo bòi, Yuan bạo khmai dương ngay. Này chào nè. Sầm rập sai đại ni ca sai đại co ca trop, nè. Sầm rập sai đại sai đại co ca trop. Không cá chiêu cứ dây tham chụp mùi đường bờ lấy bầm chúa tham chun chụp mùi đường tọc ấp tham chun chụp mùi đường kem mặt đào nhé cha nè mà kem mặt đào mà dây thừa xem thôi đi mấy cha bờ lấy bầm chúa cha chứ ngon lấy nè bờ lấy bầm chúa nè thì sạn lần đài vậy nè sạn lần đài nè dây mền sạn cha dây bật ở cha hay cho mấy cha ơi mà khai bị khai toàn lục ấy nè sầm rạp cha để mà cho miếng sầm lạc nó te dây bật ao nè dây bật ao chun cha giọt cật lôi dây
nâng dây cầm mỏng bị kê mặt ai tê vậy mình chơi phần lật tê hai chưa thử phần lật nó miên mình sân mi cái trăm tra nó phần lật lươn mấy nè chắc này bà lấy pram chú này dây tham chú cha sản phẩm ca chiêu sai đại co ca trộm mình nhé cha nó dây đạn khỏi từ sập ơi cha chiêu tới dây đạn khỏi từ sập trẻ chắc sản phẩm cha cha để trong ban chủ được sai đại này chặt mà dây ở lô dây khi mình chặt chỗ hay mấy con mình tọp phong ọt đằng phong cháu chặt chỗ ọt khơi phong chặt chân ran bị đằng chân ran bị cháu rớt bát hay cháu nó cào kia đằng cháu em mới chặt mới nè nè cháu khơi nhá khơi nhé tập pe khi nông mà giúp pi bê rồi chà cho anh chà nó muốn cái đằng nó cào kia dây mưa mày ở cháu chưa dìm chà mà tính mất chà chưa dìm chà mà tính mất chà chà anh chà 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 anh chà trong mini size một dây cùng chụp dây tao anh size nó khuyên nắng tao anh size nó khuyên nắng tao mini size một dây chụp dây cho chà mà dây tập căng lộ dây ở đây lộ dây đây chưa lúc propon mà mẹ mày đai dây đây chưa lúc nằm nắng chong ta chào đàn lệch nằm nắng chưa lúc chong nè chân nam mà mì nè chân nam mà xanh smoke smile của bạn chất lôi rô mà mình sol chào vô sai đai vô tập bẹ nè sắp phía xìa nè đôi dây bẹn đằng co chứ mà tay cái vô mà thôi chiếc sải đai á chào chè vô mà thôi chiếc sải đai dây vô mà thôi chiếc sải đai làm bài chào bẹn bẹn tất khinh sạt này chào này bẹn tất khinh sạt thế nhé bẹn tất khinh sạt nhẹ chân nam mỏng mí nhẹ chân nam mà xanh bẹn bàn á chào phù thiệt phương cầm lắng phương khăng chân dương bẹn từ làm bài chui rìa say chào chui tục cầm lắng phương chào nè rồi lôi mọt sol chơi tầm miên pa nhà là hốt chi vật chân nam nào có đôi chân nam nà mình tham mà xanh chua mà phay muối mình tha ó mình tham mà xanh mỏng mí chua mọc thấy mà tham mà xanh mà mì chua xanh mà tham mà xanh mà mì chua xài chẳng viên lụm bạc cho đàn thì chẳng ngon lên năm nào được năm nào cho năm nào được năm nào bị bạc nặng vô cùng lãng thích thương bị lặng chẳng nhân trâu rồi chùm núi trâu rồi tục tục chương lệ mà dư cầm ở chỗ bánh hạt ở đằng nét chè chẳng xâm rạc cha để trong ban chùm mùi đường xài đai cô ta xài xôn miên ơ cô ta chăn cho là chia sẻ chà nếu đôi đai dây biện này chà chẳng xâm rạc cha để trong ban cứ chà chăn mà dây bàn á chà vì dây chụp chạy chung chai chân sản phẩm sai đây mà sai cứ dây tham chung mùi đường tật ốp tham chung chung mùi đường dốt tham chung chung mùi đường krem tật ốp chiêu dây cứ mà đọc tật là dây thị hai đẹp rồi krem mà đang pi đà là dốt mà sản phẩm đọc tật là chân là bỏ thay mà pay pi đà là sai đây tầm pay pram ấy mà pay pram riêng ban là bỏ thay mà pay pi đà là chai tơ na tiết nè tơ na dây na chất lọ chân tiết chai nè sai đây mười sai mà pay pram còn là bỏ thay sản phẩm chỉ tật lối mà pay pi đà là bao nhiêu mua là hai đấy dây tham mà chai ban tầm set dây tập hờ ở lối bình năng chai ban là bỏ vô là ở tập hờ mua hạt ấy mình dây nhận miên mình dây sẽ thấy tay mua hạt dây trong ao chảo phở trên này tích cái dây vô này trên này pi pon dây phèo chạy anh cắt thay sợi vá cắt thay sập khung bắp giang hay ao dây trên này pi pon lười không mài dây trong ao chảo tổng ao khnề miên ao cá ban prau bỏ dây chảo trong dây trong ao chảo tổng ao khnề cài prai khung này dây trong ao chảo tổng ao khnề vô lồng pi ria xây nè chân chảo phá đầu khung này ban này bạch ở lối chờ rộp rồi rộp bòn lại thì ở tầm một phay prà riêng đập mơn lịch mai sẽ vào pi riêng phay pi em phay pi phay pi rồi đấy đập mơn bảy bòn chào ban đang tập ở tập hờ giang tích còn một khay đây nè giang lươn còn một khay đây tập gì đi khăn cả ô khăn phải em cho người miền hồng xuôi lụa đồm đại đọt tập ban chít xong mày hình hình tập gì gì ban giờ cái chuyện co hay nâng ngà tít tít gì hình mòn cả phù lại nâng lại chít cho nó ban cho cổ ban dù nè hay tập ní cứ vậy mà mắt sưng thay chạy đau hở tim sao miên đấy tập óc như vậy thay em ói mềm tập óc bành từ rồi tròn trường cái đấy cha tập óc vậy bành từ tam khăn tam hổ khăn mà chạm bành phù khăn cả ốp khăn tai khăn miên môn này khăn tẹt tiền vô như vậy á cha cứ tập óc vậy thay em ói cứ lo mềm bành thì thay em là bỏ lại ở thấy krem được nè liệp mình cọ mình sắt mình tạ mưa mọt vậy liệp nhá mình cọ mình sắt mình tạ krem hay sầm lấp yon chạy nó sẹo chứ yon đi kia lụa màn mà sầm lấp đọc được lại tại sao rạp dây cứ tham chun tham chun dây ốt lòng mà sát tiên này ốt ai lòng mà sát mà rừng bực bà bàn dù hay nghe sủa đó chàng sau đó phim anh tập ọc hình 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 chả anh vô tập bẹo hình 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 chôn bẹo tình yêu chào anh bẹo hai cứ mẹ rõm thả thả đồ của bẹo chưa chạy mò chưa chạy lực không anh ok lụi dây
Chà comment đấy em vì mở khen comment không vì mở khen comment chẳng hay là vậy xong nay nó chụp mũi nâng bật tiêu rây mà đồng tiền nhé bật tiêu rây hay xem rạp cha cha để trong ban một cái bộ vậy bà hoa nâng phê giờ ban lai cho mình chú nè ô vậy dừng cái bộ cha cha trong ban cái bộ cha cha vậy chat mà hồ cái bộ nó vui hay là cái bộ vô stock vô cái bộ vô pi bị môn mà cái bộ đai cha cái bộ đai rupee chào dây xua của bộ nó ở stock vô hai tầm châu lần chân chào chào ngày đang dây này nom của bộ vô stock ấy chào chặt mà toàn toàn mầm toàn ốc của bộ dây bàn tịch màu nè bàn tịch tê ở bàn chờ này chào nè của bộ nè chà hay không đôi dây chuẩn bị chun chào chân cứ dây thêm cho mùi đường doán thêm cho mùi tức ốc thêm cho mùi đường kèm chân là bỏ bay mục đến nơi tại chỉ ca thêm bà chơi tại đài trẻ là bỏ bay mục đến nơi tại chỉ ca thêm bà chơi tại đài hay dễ ở cái cầm móng ở cầm móng tôi lượng đấy chưa chưa và phết của bộ để bay với ca chân muốn môn có sạp trẻ hay rút có mòn chân muốn này chân sầm rạp chơi chơi để chẳng bán chơi chặt mà vậy hay của bộ này speed ban pi và phết căn của bán nhưng đặt size speed của bạn miếng size speed thì này vừa ban pi và phết đấy chân chơi từng áo kia tần lý nè thằng con ông dây mờ ở mờ này chơi tần lý nè đã ban lui rọt liền thì phép đã ban lôi chuẩn liên nè cắt đấy chưa nhỉ giang nó sầm rạp con lương mà nhé chàng đi bọc khăm ăn bọc khăm ăn sa đấy chàng sa khăng mảnh tè nè nè sa khăng đi poi hiền sờ bọm khốt chàng sa khăng đấy chàng nè chàng một ni một sen bị mình tái miếng sai ven spirit kia đi bọc khăm ăn tâm cho stock cái chàng gì cả mỏng ọt bàn mau tịch nè nè một ni cả sa đấy chàng bộ này sạch đấy chào sạch đấy chào trong mang cái bộ sạch sạch chặt mà dây nhé trong mang cái bộ sạch sạch chặt mà dây thêm tập thêm kem thêm yuan cái bộ dây tập phở mình luôn nè cái bộ mình không xôi cái bộ prato chưa chè chà cái bộ dây chào dây fan thấy bởi dây khắp chỉ môi bởi dây đằng này chào khách tên tàu ăn dây là sân thật cao sắp phẩm bốn chơi phẩm bốn ở đây phó ấy thực tế nhé đứa sáy ở văn dây đôi nhạc lụ online chúng ta cứ miên cục một cục mạng chà tái tinh dây dơ tập hợp bao dây cực hình tinh bao dây dơ tập hợp cực hình chẳng chai phạp đố mà chuộp dây mà mini size thì mùi dây dơ bao dây tập hợp ở hình anh đang dây phép chà hay chuộp dây miên sầm nàng đứa sáy ư mơ thì xây là hô chẳng năm nâng cho năm khỏi khai nâng khai khỏi chà bê bởi lì tập mục tiết chạy mơ dây bàn hột chạy mini size mùi dây ấy chạy mini size mùi dây ấy chà đi chà nên cái bộ sát sát nó chào men vô là bỏ lấy mua lấy pi là bỏ copy mà lỗi sao ta là bỏ sẽ sát sát chà sát sát nâng dịp hẹp hay xâm rạp cái bộ bây giờ chỉ mình chung chân cái bộ ná mình tha cái bộ nó chào vô cái bộ của nè bộ chọc pi nó dây cắn nè sát nó chào hơn dây cắn nè bộ dây ạ ôn ngực mới có đi cái bộ chào chà anh trong ban của bộ này nè chà chặt mà dây cái bộ nên speed ban đang speed van speed bị chặt chấm hiếng đang cần chà cần bị shopping po sạch sạch đấy chà chà cần môi đằng môi cần sạch cần thay thân cần cần lịch anh xua tha im một ít đôi chân nè ọt tê chào anh khơi chân ấy nè bàn tay mười dây cần nên nhẹ mười này ơi nhẹ vẽ và anh sẽ mau bạn nhẹ chào nên mười cái bộ dây phở của mai thay dây nó chơi thành dây mười nè mười cái bộ dây phở ấy thôi nhé mai thay dây nó chơi thành dây nên cái bộ dây prà bật bật mà xua thay dây cần của bộ mang vây hay mơ ca xịp bởi dây mơ dây căn cái bộ mà cứ vì mồm tìm mua dây bắt đầu khăn từ lửa sắc bạch chà dây bắt đầu khăn từ lửa sắc bạch sắc bạch bảo viết cứ sắc bạch xế sắc bạch cô sắc bạch mà ná hay tìm bí sắc khăn từ lửa một một sầm máy thông mấy một cái chơi nhận lời hay miền bí bay một sầm rạp kêu nó cứ miền xài tiệt ná hay căn tớ cứ lạc lại thắc căn mới dương căn cái bộ toàn sầm máy một trình thầm mấy chà một trình thầm mấy thôi nhé sát sát nó chào cho anh trong bán cho anh chặt mà dậy nè qua sát sát nè nè qua sát sát nó chào hay xưa thì vây na có căn bàn đây vây na có căn bàn đây chào cái bộ mấy căn bị cửa hai cái bộ shopping môi tiết căn vào phép là việc tập căn căn phải thi rồi còn nhắm cả chẳng hạn căn cái bộ ở chợ một tập tam số máy căn đang phải tập về liền men cái bộ căn nhắm cả tập đào lên shopping nhỉ chẳng căn shopping mà đây thôi chào ta đã lên nè cái lại na rồi mình tham đã lên từ ta từ sọc từ khay từ lên cái bông xong cái bộ đấy cứ cái căn này đi xa từ nước sải nên chẳng ăn bộ đại dây phò việc tôi chỉ lắng mà đôi căn là việc nhâm ca việc nhâm ca là việc cầm thi lãng te cầm thi khụm na cầm thi là việc thay những cầm thi tay sẽ mỏ soi những tờ những căn của bộ bắt đầu là cầm thi rất rất là sạn mỏng á trẻ chân dây ốc con tran sản phẩm con trai tặng ốc này cho mua dây lai đường xe dây hay đường sản cho chất dây sản phẩm ở ca lai nên bờ miền trung nội khoác ham cơ sông khăn tay phải tô phủ dây lai tàu anh cho nó miền trung nội khoác
ở vì anh qua khát của giấy giấy to lại to chẳng ao con trai sầm đỡ con trai thằng ao khani sầm đạp cá chung một lại những xé gì sông bung sông đào vật thụ sạ sật ba làm mấy tham thái sạ không còn cà pì con trai thằng ao khani sọc sáy sọc chấm ra những sông đẹp đam được con trai thằng ao khani này chăn á rồi chưa chuyện được luôn ai khăng chưa chuyện nữa lừa bởi để dương miên á cô đào bởi dương phát đầu cùng đất ca cất ở với chấm miên mai chưa với chấm miên phát đầu cùng đất ca cất chưa với để đam đang mau bị chưa luôn ai khăng nhá chưa luôn ai chưa đàn phần tai dây sông đam tham mà nô cư miên rìa say bỏ dương phát đầu từ tam pê về liền này chạ cả vào mình men rìa say dương mình men chụp với snai dương nữa lừa mọi cụ tê anh nghe phần tập phần năng, ông con trai anh sắm đập trai thằng ông kia có bộ mũi mán dây chặt mà dây chai nó chặt mua lụa thòng chai chặt mà dây này chai ná chả vô có bộ dây tập rơi dây thèm tập thèm kem thèm yuan tập bánh đã chua có bộ bánh bánh đã chua có bánh ở hèn yuan dây đặt ở chai đặt không có bộ lưỡi sụp lưỡi tụt lưỡi sờ nát sụp lưỡi tụt lưỡi sờ dây ở đặt phịch bẹt mùi phịch bẹt chào dây nó dây hẹp phịch bẹt đầy chào dây mình sai cho mũi dây chiêu bởi dây tự đăng là tập hợp liềm liềm chiêu sai đai dây mặc sai dây thêm yuan em mặc sờ chính là tập hợp cứ là ở lỡ xong tiền yuan mà chốt tiền yuan sụp lùi tụt lùi cho nên và đây chào dây chào cho ra đi rồi chào dây cứ về yuan dây à cha rồi phịch bẹt chào rồng khơi cho bọn chào về chào để chào à thằng mới nát rồi mình cho bọn chào cho ra chào cha cho anh về rồi chào nó lên khơi mà đấy rồi một khơi chặt chỗ mà chả ăn rồi nhồi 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 bắt chảo rồi bắt chảo bắt mưa bắt sao vậy ế rồi một khơi chặt chả ăn pe rồi làm sợi phân này vậy mẹ chảo chỉ riệp lia chảo hay là ai chảo đập phịch bẹt mũi ta rồi một khơi chảo phịch bẹt mũi phịch bẹt ấy rồi một khơi phong vậy ăn bàn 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 thọt tục hả năng ngày đập pe mà chảo mưa to sẽ rồi ta rồi mình khơi chặt chả ăn rồi chả ăn chảo vậy chẳng gì, ông con trai nó chả na chả, ông con sắm đập ca ở salon chơi chơi đôi dây, ông con trai tặng ông con này mình thay chỉ friend page, cái friend youtube, cái friend like to ấy đây, mini size cứ cả trên cả miên chất salon chơi chơi dây nên tại mà đang bỏ mini size, khơi dây luôn trên tay chả, có mạnh mưa mưa tao cái không luôn, mini size mưa hay salon chơi chơi dây tam đan dây, tam đan thì say khuôn ai anh chả, cùng tam đan chỉ vật kê, tam đan chỉ vật dương quên tự dương cài phải toàn về lý cùng ai phù pê là nãy cho nãy chả sắm đập rồi vật thùng một cô vật thùng xem sắm đập cái bộ đây cái bộ một bộ spie chào chào mà dây sắm bộ cọ sọ dây tơ dây miên tổng mặc khương đại nô lơ khuôn chào để thua chào sạ thua chào hên thua chào miên sắm nang phập đôi chào chào mà dây chẳng chịu chịu ấy cứ chào mà dây chúng ca dây phọt ở hề nè dây phọt ở hề rồi dây chào chẳng tình căng đây ok chào mà dây mới chào nạp còn đây mình rồi mình hào quả nãy mình rồi mò vẽ ban du chân nằm sao để chào chào mà dây ok nè chào mà dây dây tòm ở quân trà anh chào nó chỉ đẹp đi bye bye và mong dây trên tờ chờ làm còn làm gì mà đòi lại bye bye.